Mighty Father. Puissant Père. Father, look, today we are gathered here in Paris, France. Père, regarde, nous sommes rassemblés aujourd'hui à Paris, en France. Father, in this place, Père, à cette place, there are people that are totally crippled. il y a des gens qui sont totalement paralytiques. And they cannot get up. Et ils ne peuvent pas se lever. Jehovah Rapha, the healer. Jéhovah Rapha, le guérisseur. And they are waiting, my Father, Et alors, mon Seigneur, mon Père, that you may touch them with a healing touch. afin que tu puisses les toucher d'une touche de guérison And strengthen their bones. et de fortifier leurs os. The Lord God, Le Seigneur Dieu, in the mighty name of Jesus. dans le puissant nom de Jésus. Lord, in this place, Seigneur, à cet endroit, I ask you to pop open blind eyes je te demande d'ouvrir les yeux aveugles pour that they may see light afin qu'ils voient la lumière, and they may see people clearly qu'ils puissent voir le peuple clairement, and be able to follow people, touch people, greet people, soient capables de voir les gens, de suivre les gens, de toucher les gens and take things when they are given. et de toucher, de prendre les choses quand cela leur est In the donné. mighty name of Jesus. Dans le puissant nom de Jésus. Lord, in this place, Père, dans cet endroit, I now command the deaf ears to pop open je commande maintenant aux oreilles sourdes des poupes s'ouvrir by the power of the blood of Jesus. par la puissance du sang de Jésus. In the mighty name of Jesus. Dans le puissant nom de Jésus. Every disease under the sun, Toute maladie sous le soleil, I now command you in the mighty name of je Jesus te commande maintenant dans le nom puissant de Jésus to submit under the authority of the eternal blood of Jesus. de te soumettre sous l'autorité du sang éternel de Jésus. The mighty Behold, the mighty power of the blood of the Lamb. La puissance du sang de l'agneau de Dieu. The Lamb of God. L'agneau de Dieu. The glorious Lamb. L'agneau glorieux. Mighty Father. Puissant Père. Even the conditions I have not mentioned. Même les conditions que je n'ai pas mentionnées. You know them all, Jehovah. Tu les connais tous, Jéhovah. You know each one of them, Jehovah. Tu connais chacun d'entre eux, And Jéhovah. I ask you now Et je te demande maintenant to touch all of them, de toucher tout le monde, that all of them may receive their healing. afin que tous puissent recevoir sa guérison. In the mighty name of Jesus. Dans le nom puissant de Jésus. Now everybody receive your healing. Maintenant, tout le monde recevez votre guérison. Receive your miracle now. Recevez votre miracle maintenant. Your wonder now. Votre merveille maintenant. In the mighty name of Jesus. Dans le puissant nom de Jésus. Now I ask the Lord to burst the fountain of the eternal blood of Jesus to burst here now. Maintenant, je demande au Seigneur de passer la fontaine du sang éternel de Jésus-Christ, de le passer Touch ici everybody that needs healing. et de toucher toute personne qui est malade. The blood of Jesus. Le sang de Jésus. In the mighty name of Jesus. Dans le puissant nom de It Jésus. is finished. C'est fini. Over there, look at that. Yeah. Father, this lady could not walk, now she's walking. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. Somebody open. A cripple has walked. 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 This is very powerful. Ça, c'est très puissant. Actually, this woman could not walk. Look at that. Yes, Look at that. yes, my father. Regardez ceci. The Lord has just touched her. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Glory a Dios. Alléluia. Glory a Dios. Alléluia. Hallelujah. Hallelujah. We have just begun the healing service. On vient juste de commencer le service de guérison. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. What is happening there? Un homme important s'est levé. Un monde important. Un homme sur ce fauteuil roulant. Marche. Avance. Voilà. Voilà. Acclamez le Seigneur. Acclamez le Seigneur. Acclamez. Célébrez. Célébrez. Ne touche pas. Marche. Ne touche pas. Vas-y. Marche. Un homme important les pieds. Un homme important. Un Marche. paralytique important. Marche. Soulevez ça. Marche. Soulevez ça. Soulevez ça. Hallelujah. Alléluia.
Un paralytique marche. A cripple has walked. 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 Power has walked. Glory. Jesus. Cristo. Maxi. Maxi. Hey. Français. Revival. Français. Maxi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Maxi. Hey. A cripple has walked. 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 My Lord. The blind eyes, blind eyes, blind eyes, blind eyes, blind eyes of She could not see without the eyeglass. Now she sees clear. But I saw when the Lord touched her. J'ai vu quand le Seigneur l'a touché. I saw it earlier. Je l'ai vu avant. When the Lord touched you, Quand le Seigneur t'a and you touché. lifted your hand here, Et tu as levé ta main ici. and then later you put it down. Après tu as baissé ta main. Tell me about your eyes. Alléluia. Translate. Somebody translate for me. Quelqu'un traduit. Tell me about your eyes. Qu'est-ce qui s'est passé avec ton œil? What couldn't you see? Qu'est-ce que tu ne pouvais pas voir? Je vois pas, je vois que sans les lunettes. Tu no voix. What couldn't you Sans les see? lunettes, je vois des ombres. Without the glasses, she saw only the shadows. The shadow, the sombre. Même hier, quand j'étais assise là, je ne pouvais pas vous voir. Even yesterday when she was sitting, she was not able to see us. But Je vois today, seulement la forme. but now, Maintenant, qu'est-ce que Maintenant, je vois sans les lunettes. now she can see without the glasses. Je vois les yeux des personnes au loin. Je vois sans les lunettes. l'État avec des voix, l'État avec des voix, l'État avec des voix, l'État avec des voix. What has happened? The deaf ears have opened, my Lord. Hallelujah! Alléluia. Oh yes. Jésus Cristo. Alléluia. Jésus Cristo. The Lord is here. Le Seigneur est ici. My Lord. Where are The you? Lord has healed the broken back. Broken back has been A healed. broken back has been healed. Il passe. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. Look at the feet. Look at the feet, my Lord. Oh, my Father. Cripple has Look walked. at